ami ngailutna, ami lungsetna, khutona, mulou lang, lang theilou gam, sunggil lhagao lama chengchilpa, chunglam, ama che, ama umna, ei umkhompi nau, chunglam thu, sunggil lama phondoh theina, chule langthei langa ami lungset, ami ngailutna, Lhagao Theng kaihoina, avantil a eisom nau, lungsetna khanglim ding kon cha, phat chomcha hijongle kipana thupha lhangsap theina le ngailhah theina kitokhompi na, asei um jongle angai aum lou le, sei jong chu asei a dingin, malsomna chu um jongle, chulai hi kipeto, kiseltona chu um theilou ding. Tuni chan geiya sopi u le nao hin, hiche lai huhhing kipana thupha, lhagao hindol thutah thu ngailha thei, hitobang thil loupi chan loupi eipeu Pa Pathen hi thangvah lou theilou, vahchoi lou theilou. Ama hi athah in avel in ithangvah uvin ichoi-an uve. Hei, tua pansahna ding kit a chun tuni dan a dingin Eden thina khut votna kon chun nalha tai, tiu hite. Eden thina khut vot chun nalha tai, ti hi. Chuin Bible i jong hi, ipi nom uvin, Ephesus bung 2-na chang 5 chang 6. Suhkhelna a ithi laitah un Christa toh eicho hingkhom tauve. Lungset vanga huhhing chang nahiuve. Naphat vang nadiu, nakitah jeh u, nalamkai henau, nangaidan, napomdan, nalhoh phat jeh chun atipon, lungset jal ati hi. Ngainom um beh chun nathi laitah u chun Christa eicho lungset vanga ati hi. Ngainom um behseh chu vanga huhhing chang nahiuve. Eden thina khut vot chun nalha tai, tina mun chu. Ama toh eikaithou thauva vangam Jesu Christa hung sunga eitousah u ahitai. Ti chu khut vot eilha nau pa hi. Eden lhanthim. Mihem khat akituh a, mi hattah khat in, ahatmo khat atuh ham. Chuchu lha louva atuhna chu, atuhpa koma chu umden. Eden a thina, Eden nat jal a thi kiti chu. Hiche hi lhanthim, lhanthim, lhan a mi manpa khutna hi tuhcha. Hiche hi Pathen van mun, Pathen mun chupa. Lalna chupa, asempa Pathen sanga lal ding, let ding. Chule asempa Pathen chu, ama joh chu, vahchoi, avahchoi ding, ajan le apang ding. A anga kun khop dinga chu, mun hi achu a. Amin jong chu, ihet jing sau Lucifer kiti, jinglam val pavah tah kiti pa. Hiche lai mun chupa, Pathen mun hin chupa, van mun hin sukeh pa, douna hin panpa, lhagao leiset khat subeipa, joupa, tolthatpa, lhempu, jal a. Hilai a Eden Pathen vankot kihong sunga Pathen in ama tobanga asem. Tonsot mi, ama noidon a akoi, athilsem loupi kidang tahtah ho chunga mopo ding, chingtup ding, vetup dinga akoi. Hallelujah. Pathen chate chu. Hitobang thil loupi chan loupi a eivaihop uva. eigomtup pau, eihing pau Pa Pathen amasatah in thangvah in um hen lang. Hilai tah eikoi uva ama nuidotna, athilsem jouse chu vettup ding, chingtup ding, ngailu dinga eikikoinau hi ama bantah a, Bible jong asei thubu, ama bantah a hi eikoi u ahi ti hi. Mo mi hilou naupa chu leiset lunggel ngaitona le ngaidan pomdan in lhoh in asuidoh jou talou ahi thu hi. Hiche hi tonsot Pathen thilgon a pre-plan khat hi ana um pa ahi. Hiche hi tuni a, tuni dan tah hi Eden thina, khut vot kiti, mithi lhana kona, vana kona hung kinolha, Pathen lama dinga thi, hinga ahin hi mithi khut vot. Ihet them uvem? Mithi khut nathem kha uvem? Mithi atongkha na um kha uvem? Umlou na. Mithi hi kan ha tham a, gal gam a, gal a, meichang a, langkhat a ipi ti dem, amit na, thou the iti ha, than iti diu ham. Mihem na ti ho, kan su na ho ma, kama, bil a adunga, hiche hinkho hi kan bol a chu dap ve jing, khut jong chu, beng ho jong. Hia hi mithi na kache teng ahile, kalungsetna, kangailutna vetsahna chu achalpang hi kathem jeh a. Tuni chan geiya kathuseina ngailha jouse le, sopi ho kihoulimna a, najah diu kha, najah diu le chilai pa hi, kakhut, kachalpang avot tokah ti pa hi, kalhagao vin tahsa hi adalhah teng le, hinna hi amanna pa chu, amanna pa avei mana manga tahsa bou chu um pa, hiche tahsa vot, avot chu thisan um talou tina. Hiche chu vana Pathen mun chu pa. Khut vot mong mong ahi tina pa. Ede chu hunga Eden a, hiche hi Pathen dan thu chu seitam talou, Eden Pathen dan thu chu henna ahet lou hilou. Henna sasa. Sopite, chulai kasei masang chun, langa iche masang chun, isei, ithupi jong chu hita. Satan hin thil jouse ahet lou ham ti hih in. Jou pa, nang lhempu tolthat pa hijongle, ahet lou umlou. Nachonset jouse, cross chunga apohdoh a, athi chilpi a, akivui manga, Satan a kona khut vot ichi, Satan thina, Eden kot thina, khut votna kona, ipi, huhdoh hina pau jong hi. Christan, Pa Pathen mi ngailutna, Chapa mi lungsetna, Lhagao Theng thilbol theina, umpi helper kithopina jal ahi. Hiche mithi khut vot a, Eden khut, hiche laiya kona hi chulhah, eichulhah, eichudohna pau. Le, hilaiya thina, chulaiya van mun chu pa ahung lutna ho. Ahet lou umlou a kaseidoh got chu. Nachonset ngaidam ahi jong ahet. Chalou cha a napom, Christa a cha a napom jong ahet. Pa jet langa eitousah jong ahet. I lhagao a, Pathen lhagao a chenchil jong ahet. Tahsa thithei jong Lhagao Theng a Pentecost lhagao ni a, achenchil banga tahsa, tuni hin atum Pentecost ni a tabangin, ichung uva lei bangin chukhal hijongle achenchil pa lhagao jal a. Tunia ken jong huhhingna hiche thutah tahsanna hi. Tahsan thei a, nang natahsan thei. Napa chu hiche chu. Ahet soh kei. Mithi kholkhol a kona lhadoh a, ama a kona hi kaithou. Christa Jesu a chu kaithou. thi theilou, chonsetna neilou, Christa Jesu a chonsetna neilou, a Pakai, a Pathen, a Pa in chonsetna neilou chapa a, akheldoh a, akaithou jong hi, Satan hin ahet louvin koi in ahet soh kei. Hinna lekhabu a min kijih jong hi ahet soh kei. Nangin nahet lou tile, nalung himo maithei. Kasopin eisujum e tia nagel ding. Hilang chun kichanglahna in kasei pon sopite, kei jong nangho sanga phat phalai hi, hiche hi hin helou, hin sumil, hiche hi tahsanna pa hi, hin tahsan lou mong mong kahi. Ipi i hoilai a kalah ding ham kim. Doibom houna na chun, mithoina na chun, Satan houna na chun, ima hi kana het lou. Hinkho chungchang hi. Hinlah hiche lai hin Satan in thil jouse hi ahet lou umlou. Ahet soh kei. Pathen cha nahi jong hi ahet. Ahetna. Nangin Pathen cha nahi chu nahet lou. Nahet lou ti chu natahsan lou. Nahet le natahsan ding hija. Jesu chungchang hetna a kona tahsanna um a, tahsanna a kona chu huhhingna pa hi um ahi. Asei umlouna a kon ngai ding, angai ding umlou kon asei ding. Jesu chungchang seidohna hi lhagao thuphondoh, thuseidohna ahi. Tia seina u hetna ma, hetna a kona chu tahsanna um a, loupina Pathen chang. Hiche chu ahi bou, thil dang hi, ibol khel u, itoh khel u, ineh khel u, ibol khel u um hilouvin, ka inkote, ka jat chanpite, ka nam chanpite, Jesu Christa thisan jal a thim ka chan khompi, eichan khompite, ka ngaisang uvin, ka ngaina e. Nang vang iti neihet ham tin, nang koma, nangho koma hin tahsan um hih jongleng lhagao a hi ka um jing pa hi. Ken jong tanglouva, na min hi pha hih jongleng, taona kan sumil lou ahi ti pa hi. Nanghon jong taona nei sumil lou jong kahe, ka kipehna chung uva. Ima khankho hi. Hilaiya i umna pau hi Eden vankot kihang nomtah a i um lai nikho, vanglai nikho chu nageldoh ji am? Koima dang ahipoi chi hi. Vana boina sempa, manana in Pathen insung, vangam kot kihong, vankot kihong tina pa, hilai muna hung lutna. Pathen thu ahet lou hilou, ahet behseh. Neh ding i neh uva, neh lou ding i neh sel phat na i neh dau jong chu ahet chu. Ahet behseh a hung lutna. Pasalpa koma sei le, pasalpa chu thusim i het tah jeh uva chu. Pasalpa koma sei le, Pa Pathen in kimaichang tua asei pen chu, na neh ni ni, sel a phat na, na neh ni ni, na thi ding ahi ti pa khu, pasalpa koma asei bou a. Asei lai a numeinu umlou lai. Chuchu, na het soh kei diu, chulang chu nung sei talouvin. Amavang, hilai a aseipeh pa koma hi galut louvin. Aseipeh lou nu koma numeinu chu nunga asem, ana agu a asempa numeinu chu koma galutna. Numei hoiche ham Pathen in neh lou ding chu. Hoiche na neh uva, hoiche ham neh lou ding Pathen in akha chu. Ti hi asei lai ahi. Numeinun kiphal tah a ahin sei chu. Kiphal tah a ti chu ama a dinga kati. Tulai a, hu le jon than hoi kil luang se ni pep kil sumu phu phu kamja ne phalou ton phalou chon phalou thil jouse ho ibol jiu hi kiphal tah a kinong kana bol a. Pathen loupina. Nang jong, nangho nabol teng nalung han uva. Iti mi toh lou uva na, nahou teng jong uva hijongle kiphal tah a. Chuchu hoiya kiphal tah a, hichu kibol ji ham ti chu. Nang le kei hilouvin, isung uva Eden hon hin kapse pa. Foot vot iti pau chu. Hin kapse pa joh chun, hi gul chu, van gul, lei gul hilouva, hiche chun, isung uva gul um pa, chonset bulpi pa chun, naseidoh sah jeh a, nang hilou, kei hilou. Nang le kei a um chonset gul, gul te, gul lui pa chun eiphondoh sah jeh a. Tahsa te suna thei, natna cancer nat vei a um ding, tahsan jong suhlam vaisah ding, anatna jeh a chu, ahilou le pao theilou ham, alei ki-at tan ham, ahilou le apang hiche lai a hoilai cancer nat jeh a hoilai ham, hiche lai dinmun chu, akhagui ki-at tan pao theilou ham, ahilou hah theilou ham, aum teng le, ahilou le khumul uva aum teng le, Bible sim theilou ding. Nakhang ase teng a hijongle, hiche chu, kipana thupha, thutah thu tunia kasei pa. Lhacha toh hon vannoi chiti namtin la toh tuna asei jing, asei jing hi, ajah theilou na ding hiche. Hiche lam thum tina hi ama hi che jing a, che jing a. Hiche hi, hilai a hi ama hi, foot vot pa ti hi, kami sungnung lhagao vin eiphondoh sah chu. Tijeh jong loupina Pathen chang ahi. Hiche chu hoiya hung kon jeh ti. Ipi ham hiva kasei chu, kiphal, hung phal tah kati chu. E, ahin ti chu. E, hiche hu chu, jouse hu adang kane thei hon na, alailung a hon lailung a, se le phet na vang kane hon lou ding. Kane hon ni ni kathi hon ding. Keu hilou. Natoh kha hon jongle nathi ding ahi ti. Jou hung pang ta. Pasal pa koma chu, akisei pa chu, numeinu a kona chu hung kibelap ta chu la. Ne thim ve. Jou iseina jiu hi, ahilou be be jou ipat thu jina ho hi. Hiche, ken jou kana sei jiu hi kapa a kon hi a. Kihong phel ta. Nahon jong, thungai lhon hon jong. Anu chiti namtin in jong. Hiche hi. Jou nasei jiu hi. Hong phal tah nasei ji chu. Napa kona. Ken jong kana boldoh ji ho jouse jong. Ngam pel pel a kabol ji ho chu. Kapa a kona. Ipi a, kapa chu. Jou kasei jin theina chu. Kapa jou pa. Mi kalhepna chu la. Lhem, kapa lhempu ahi a. Ba mi katha. Kapa chu tolthat pa ahi a. Jou pa lhempu tolthat pa ahi a. Hilai chu hi hinkho hi sopite. Hilai alhep lha a. Ipi asei, naneh ni nathi ding ti, neh jong chu thi pon nate, ati a. Athi lou ding chu Satan in ahet dan chu. Aneh ni a Pathen lama, Pathen thu a thi ding, Pathen lunga thi ding, tahsa thi lou ding. Ama manchah ding. Chi hi. Ka kum phalai changpi hi, hitia hi eina mansahna pa dinmun chu chu. Hiche laiya, hiche dinmun chu akila a, aneh a, chu akona Pathen thu a thi. Pathen thu a thi, Eden lhan. Eden lhan, mithi kholkhol. Hiche a kona Pathen thu a thi. Pathen thu a chelai hi. Chang khat jeng jong sopi na ngaikhel ding. Eiho le kihetsahna le, kihisahna, kimitsahna ang, ingai diu ahi. Kati lou be jeng ahi. Chulai kikah lah ahi. Satan kasei lou chu. Satan achalona le aumna pa toh, eikhan nau pa hi. Kum ijat tan nahinkho hi. Na Christian na jong kum ijat nahi tam. Kei jong ijat, kei vang jan lha. Ting sei jong leng, kakilepna hi pon chu hinkho. Hichun sopite, lai kikah lah ho. Hiche Eden a, Eden lhepna a kon a, aloipa jong apeh a, akilah a aneh a. Aloipan akilah a aneh vang khu, lhepna alha helou. Pasalpa lhepna alha lou, numeinu lhepna alha. Lhacha Peter in asei na khu. I Pakai Jesu Christa pasal ama hi lhepna a, lhepma um a, lhepma lha lou. Numei mihem hi lhepna a, lhepma i chu uva lhepna a kilha ahi. Chuchu Chapa Jesu vang chu i Pakai lhepna alha poi. Lhepna chu atuh in lhepna alha poi. Hiche mi lhepna thil khopen chu lhepna a, lhepna chu aumna pa chu lhepna thoh hamham chu anunnom e. Ajeh chu hiche lhepna chu atoh jou teng, athoh jou teng le ama a dinga chan kikoipi, kipaman chu asan ding ahi ti pa hi. Thoh hamham ti chu, thoh akiti teng le chun, thoh akiti teng le chun, hichu tahsa hi apang tai. Anom lou a, ahah ahi ti pa chu. Hiche chu Christa cross thil lim, Christa toh thohkhomna pa kilahdohna chu ahi ti chu ihet tauve tunin. Chulai chu class a kasei got hilouvin, isei got hilouvin, sermon class a ahung doh doh a chu isei chulai. Hia chu, hilai a athipen chu Pathen danthu iboh keh nau, pan bol hih u atina pa, ibol pau. Hiche tahsanna chu, tahsan lou jeh a chu thina in ikilamdoh uva. Hilai a hi mithi kholkhol, Pathen thu a thi nana, mithi kholkhol a Satan in nikhat ni a meidil a dinga ahenna mun pa ahi. Hen in ahiu ahin. Eden a Pathen lim lo ana beina pa chu. Pathen lama number 7 a thi, mihem lama, mihem Pathen lama thi number 7 a thi, i Bible in kichen tah a asei pa lai dinmun. Chungchang, mithi kholkhol, lhagao songkul le chulai hi, kathuseina ipi bol a hilai hi, ka hiche hi, kadalhah lou ham ti chu. Hiche lai hi chonset lama dinga kathina, Christa a kaithou tha kahina, kapenthahna, nivei lhagao a kapenna lhan hi a chu. Hilai palai tah a napenna chu lhan chu, mithi kholkhol, lhagao songkul lona. Hiche lai pa hi, thupi chun, i thupi chu Eden thina ti chu. Eden a thina Pathen vankot kihong. Hilai a thina Pathen thupeh nit lou jeh a. Thupeh nit lou. Tahsanna, tahsan lou jeh a. I thinau hiche lai mun pa Eden thina pa hi. Hiche hutvot katina pa, melma pa Satan toh kihenlhahna a kona, mithi ho lah a kona, ni thum eikivui nauva hi Satan, an eina hen nau pa a kona hi. Chu Jesu Christa ni thum hung jal a, ni thum ni a kona chu Pa Pathen in avetna, eilungset lut, eingailut nau, eingailu pau Pa Pathen. Chapa Pathen ami lungsetna jal a. Hiche hi Lhagao Theng umpi le Lhagao Theng kithopina jal a. Ni thum ni a pan thim a chan a. Eden thina hutvot a kona chu eilha nau pa hi, i Pakai Jesu Christa a kona hi. Pan thim chan Lhagao Theng in. Rom bung 1-na chang 4-na. Lhagao Theng vanga kaithou a um chun ama chu a Pathen hina loupi tah a kisep khan in, i Pakai Jesu Christa ahitai. Hallelujah. Hiche lai a kona Eden thina hutvot kiti a kona, mithi kholkhol, mithi ho a kona chu, lah a kona chu, mihing Christa a chu, eikaitho thauva, vanpa jet langa eitousah uva tai. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche thutah hi sopite tahsan lal louva. Hiche tahsanna hi atahtah hiche thutah ahi ti. Hiche thutah tahsanna hi atahsan chanin hinna ding louva, ahinna hi tahsanna a akisana. Atahsan lal le, hiche hi tahsanna, hiche hi Eden thina khut votna kona chun, Christa Jesu in akaitho jongle, tahsanna, atahsan lou, ana tahsan lou le, katahsan lou jeh a chu, hilai mun pa chu, Eden thina khut votna chu tang thotho. Chuchu atang lang hilou joh in tahsanna lou, tahsan lou jeh a, na thu in themmo na channa ding pa. Hilai pa lai tah chu, thunecha hitapoi hilai kikah la. Pathen in them achan chu koiham themmo chan ding kiti lai tah. Hiche thutah tahsanna, tahsan lou kiti pa hi. Ajon jeh a, athan jeh a, aneh aguh jeh a, ti hile hin. Ahiloule, mi chujat atha jeh a ti ana hile chun, mihem lang thei langa, case hi gasut ding a chun, akilom tho tunia, tahsanna, tahsan lou jeh a. Tahsanna, atahtah hina jeh, tahsan lou jeh a. Tonsot, atonsot, tonsot, atonsot. Thi nina a, thi ding chu. Pathen in lai a koi ding hilouvin, athun na tahsanna, tahsan hiche thutah tahsanna, na tahsan lou jeh a, na thun themmo na channa a, Pathen lunghanna chu nang le nang joh ga kikoi ding, nang le nang joh chu ga kipelut. Keima ma chu ga kipelut, ka kum phalai hi, michi hilai a kana kipelut na hi. Hilai a kan kote, mi jong lungthim ahi ti, lhagao thu ahi ta, en chi, leiset thu chu le nem, vannoi na hethem thei ding ahi. Miching hon jong hethem, mithem hon jong hethem ding ahi chi chu chu. Hiche chihna thu ahipoi chi. Thepna thu jong tui khang le la, mi thusei la la ho la khom le ga collection bol le a, seipa chu hilouvin, apehna Holy Spirit Lhagao Theng in kei dinga thil khohtah eiphondoh sah pa hi. Sangan pao theilou. Pao theilou, apao theisah sanga, sangan sanga loupi jo, achapa eimanchah hi kakipah in. Sangan pao theilouvin, hoija theilouvin, lhagao thu hethem lou le, lhagao pao van pao hetheilou, sangan koma kiseisa ga. Tunia Pathen chapa, goulu cha achonset kingaidam, asuhkhel kichulnam, sopi Pathen chapa, goulu cha, chalam thu, hi koma, hiche hi alhacha manga aseidoh hi ivangpha u ahi, inam u hi mi vangpha ahiuve. Kei seh hi, kei seh pengthah hi kavangphatpi pon, inam u hi ivangphatpi, chutin namtin jong hi ivangpha uve. Pathen cha eikisah kit nau. Eden thina khut votna kona Christa in, Lhagao Theng Pa Pathen Christa Jesu a eikaithou ahitan, Eden thina lhan, khut votna kona ongthol a Pa jet langa eitousah nau hiche thutah damlai ngeingei in, tuni dantah jeng chun tamtah seilouvin, sang jeng in ti chu, kilah jeng in tina chu, khut la tahsa khut le pon. Ve jeng in tia mit na vet thei jong chu le pon. Geldoh in tia lhu a pa jong ngaidan pom ti chu hilou jo in. Lung hi tahsanna phudet aphajo e ti hi i Bible, Hebrai bung 11 chang 6na chun lung hi tahsanna aphudet aphai atina ahi. Hiche hi Eden thina khut votna kona chu lhadohna hina, eilhadoh nau, eihuhdoh nau pa nahina chu kasei ahin. Kei jong hiche kahina chu kahin sei ahin. Chun nang jong, ken kahina chu, Christa jal tahsanna chu atahtah ti chu katahsan tan. Nang jong hichu, Eden thina, khut votna kona chu, nalhadoh, sohcha, lhatdoh nahina pa kasei nahi. Sopite, sopinu, sopi. Insung mi, nijeh chu thutah hi, natahsan le. Tonsot hinkeu lou hinna nanei chu tahsanna a nakilah a nanei ahitan. A-ong thol a, thina a kona hinna galkai nahi tan. Hallelujah. Hallelujah. Olmo louvin hiche hi. Nachonset phungin. Nachonset kihen nang, chonset nuntat khantat ti chu. Hilang chu hilouvin. Michonset tulai a, michonset a chonset angah ding ti chu. Gul in agul mi jeh chu angah ding ti chu. Gul kilip ti chu. Akilip tam chan ahi, akum akum a kilip ahin alip tam chan a chu. Amichu hin na, agu a poison hi. Nacheh, nacheh ahi ti hi. Mihem kisem thahna. Ngaidan pomdan lhohpen thah, mihing kisem phat hi, alolhin louna, setto kichat ato chu tijat aumpi le, achaina thi nina gam, ala lhung pha thei athu in, Pathen in them achanna thutah tahsanna, atahsan louva, ama thu a them kichan gu ho, lhohmang chan ngaidan pomdan ho hi, Pathen dou Antichrist kiti chu adang umlou dinmun chungchang hin. Hiche phat pha inei sunga, nang hinna damna nanei sung, hiche hinkho a, Eden thina khut votna kona lhadoh ihina, nahina chu kahin seipeh. Tahsan lal louva, anga thu ngailha jousen tahsan in sang, tahsan in. Kilah jengin ti hi kahin tep kit nahi in, thu kapeh nahipon, kahin force poi. Ngailutna jal a kahin tep kahi, kahin tep kit nahi sopi. Sopi na umtah a, lhamong tah in kahin thei peh na. Insung hahsatna itobang dinmun a um nahi. Nanatna ho damdoh ding a jong, nakingaito lou da pa dinmun a, nupa kah a la kisuh lou hi a, chana la a kisuh lou a hinkho na um te. Amasatah in chulai hi na insung nasem tah, hiche masang chun, hiche hi Eden thina khut votna kona lhadoh nahina hi thutah hi tahsan mai jeng ti, hiche thutah tahsan nahi, tahsan jengin ti hi kahin tep nahi. Athunei papa Pathen vangphat thei eiboh peh tau. Hallelujah, amen. Kapa, kakipah e. Phat chai thei kahung kipa thu sei. Eden thina khut votna kona lhadoh, Christa Jesu ni thum ni a Lhagao Theng, ka Pathen, ka Pakai, nangma eikaitho uva, van najet lang neitousah uva, Satan in akhoikhah theilou, eisuhkhah theilou muna neikoi tah jeh uvin, in neipuilut tah jeh uvin kakipatna min kathang uve. Hiche tahsanna, hiche thutah hi tahsan le louva tahsan theina, nathu hi natong louva kile lou ding nathu, athah thah malsom vangpon, athah thah vangphatthei boh peh diuva changa hi thungai ho hi athah in, athah athah vangphatthei boh a, malsom damna pha, olna lungmon lhamonna, nangma lekhu a malsom dingin thokit ka Pakai Jesu minin katao. Hallelujah. Amen.